العملية الزراعية وطقوسها وفق ما Teslîm kirin. Em jî vê rojê dîsa em şermezar kin, em bêjin çiqasî jî ew komplo zêde bikin, çiqa ew tecrîdê zêde bikin, lê em ê karibin ber xwe bidin, em ê karibin rojane tekoşîna xwe bilind bikin heta tecrîd ji xwe hatiye şikênandin. Ê me xwest em îro em jî ser cejna Xidir Îlyas ya civak. الشعير العدس الحمص الذرة والبذور عباد الشمس والبطيخ والسمسم وتسمى قلنفر ومن ثم يتم طحنها بعد القلي بواسطة.